האלט מען דף ק"ז עמוד א', אמר רב יהודה אמר רב, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, די מאן די בעל שמחה, די sponsor פון די חודש רבי נחום, לכבוד זיין זון'ס אפשערן, און לכבוד התורה ולומדיה, און די אייבערשטער זאל העלפן אלע ברכות זאלן מגיע זיין פאר אים, פאר די משפחה, פאר די זון בפרט, און זאל זיך פרייען אלע איינער ביים צווייטן אלעמאל געזונטערהייט. די אויבערשטע שורה. די גמרא האט דא דן געווען ווי אחיתופל האט בוגד געווען אין דוד, ער האט organized, orchestrated די מרד, די ווידערשפעניגען, די מרידה אין אבשלום. so די גמרא גייט אריין גיין מער פרטים די מעשה פון דוד און בת שבע וואס האט צוגעברענגט צו די event. so ווען נתן הנביא האט גע'מוסר'ט דוד וועגן ער איז נכשל געווארן די מעשה פון בת שבע, מען וועט דא זען סאך מער פרטים, האט נתן געזאגט אין נאמען פון די אייבערשטן אין א פסוק, הנני מקים עליך רעה מביתך, און האט מודיע געווען פאר דוד זאלסט וויסן, ס'גייט דא זיין א ווידערשפעניגונג, ס'גייט דא זיין א מרידה אין די מלכות, אז אבשלום גייט מורד זיין. על פי דרך הטבע איז די בגידה אויך געווען דורך אחיתופל, פון די מעשה פון בת שבע, ווייל בת שבע איז געווען א אייניקל פון אחיתופל. און די ווייטאג, די pain, די שנאה איז געקומען פון אחיתופל צו דוד, וועגן די מעשה פון בת שבע וואס איז דעמאלס פארגעגאנגען. וואס איז געווען די מעשה? אמר רב יהודה אמר רב, לעולם אל יביא אדם עצמו לידי נסיון, א מענטש זאל זיך נישט אריינלייגן אין א מצב פון א נסיון, ער זאל נישט בעטן פאר א נסיון, שהרי דוד המלך ישראל הביא עצמו לידי נסיון, ער האט זיך אליינס אריינגעלייגט אין די מצב ונכשל און ער איז דורכגעפאלן. so ווען, זאגט רבי חיים שמואלעוויטש איז מסביר, ווען דער אייבערשטער ברענגט א נסיון פאר א מענטש, העלפט ער אים צו, ער גיבט אים די כח צו קענען ביישטיין די נסיון, און דער מענטש דארף choose ן אין די גוטס און געווינען, נוצן די כוחות צו געווינען די fight. אבער ווען א מענטש לייגט זיך אליינס אריין אין א מצב פון א נסיון, he has no guarantee, ווערט זיך געבעטן זיך אריינצולייגן, you don't have that support וואס דער אייבערשטער האט געבט געווענליך ווען מען האט א נסיון. אמר לפניו רבונו של עולם האט דוד געזאגט פארן אייבערשטן, מפני מה אומרים אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב, ואין אומרים מען זאגט נישט אלקי דוד, למה נגרע? אמר האט דער אייבערשטער געענטפערט, אינהו מנסו לי, איך האב זיי געטעסטעד און זיי זענען בייגעשטאנען אין גרויסע נסיונות, אברהם האט געהאט 10 נסיונות, יעדער איינער מיט זיין נסיון, אבער ואת לא מנסית לי, דו האסט נישט געהאט די נסיון. אמר לפניו האט דוד זיך אנגערופן, רבונו של עולם, בחנני ונסני, test me, give me a chance to prove myself, איך זאל קענען זיין אויף די מדריגה. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק אין תהלים, בחנני ה' ונסני וגומר. אמר, האט דער אייבערשטער געזאגט, you know what, מנסנא לך, איך גיי דיך טעסטן, ואעבידנא מילתא בהדך, איך גיי טון איין פרט מיט די טעסט, וואס איך האב געטון פאר דיר, וואס איך גיי נישט טון פאר די, וואס איך האב נישט געטון פאר די אבות. דלדידי לא ידעתינהו, זיי האבן מיך נישט געזאגט וואס איך גיי זיי טעסטן אז איך גיי זיי טעסטן, I'm giving you notice, זאלסט וויסן, I'm gonna put you through a test. ואילו אנא, קא מיידנא לך דמסרנא לך בדבר ערווה, איך גיי דיך געבן א טעסט מיט א עבירה פון עריות. מיד, דוד האט געוואוסט ס'גייט קומען א נסיון פון עריות, so ויהי לעת הערב, ס'איז געקומען די פאר די צייט פון ביינאכט, ויקם דוד מעל משכבו וגומר. ס'איז נאר לכאורה געווענליך שטייט מען נישט אויף פון די משכב נאך מקיים זיין מצוות עונה נאר אינדערפרי, דוד איז שוין געווען נאך די מצוה ביינאכט, וואס איז געשען? אמר רב יהודה שהפך משכבו של לילה למשכבו של יום, דוד האט געטשעינדזשט די schedule און מקיים געווען מצוות עונה ביינאכט בייטאג, כדי צו זיין פערטיג ער זאל נישט ער זאל זיין saturated ער זאל זיין זאט ער זאל נישט דארפן נכשל ווערן אין עבירה פון א נסיון. ונתעלמה ממנו הלכה, ער האט פארגעסן דער פאקט אז אבר קטן יש באדם, די אבר וואס מ'איז מקיים מצוות עונה איז א קליינע אבר, אבער משביעו אויב איז מען מרבה מיט דעם, רעב, ווערט די תאווה נאך גרעסער, ער איז הונגעריג אזוי ווי ס'איז גארנישט געווען, אבער ומרעיבו, אויב מען טוט נישט צופיל, שבע, בארואיגט ער זיך און he's in control. קומט אויס פארקערט, דער וואס וויל ביישטיין א נסיון דארף נישט טון מער, נאר זאל ממעט זיין, און ממילא וועט ער האבן ווייניגער נסיונות, און דוד האט געמאכט דעם mistake. שטייט אין פסוק וואס איז די פרטים פון בת שבע, ויתהלך על גג בית המלך, דוד האט שפאצירט דארטן אויפן דאך פון די פאלאץ, וירא אשה רוחצת מעל הגג, ער האט געזען ווי א פרוי וואשט זיך on top פון די דאך, והאשה טובת מראה מאוד, זי איז געווען גאר גאר שיין, בת שבע הוה קא חייפא רישא תיסר חלתא, בת שבע האט זיך געוואשן די האר, זי האט זיך באהאלטן אונטער אזא דעכל פארדעקטערהייט קיינער זאל נישט קענען זען, זי האט זיך געטון אויף א צניעות'דיגע אופן. אתא שטן איז דער שטן געקומען אידמי ליה כציפורתא, האט זיך פארשטעלט אזוי ווי א פייגל, פתח ביה גירא האט דוד געשאסן א פייל צו די פייגל, now it sounds like a rude thing to do, אבער really קען מען שעכטן מיט א פייל און ס'זאל זיין כשר, די גמרא זאגט אין חולין מען קען שיסן א פייל אויב די פייל איז גענוג שארף און you do it the right way איז עס א כשר'ע געשאכטן פייגל so it's not a problem. פתקיה לחלתא די missile, די שפיז וואס מען האט געשיקט misaimed, און ס'האט אראפגעווארפן די דעכל וואס האט זי באהאלטן צניעות'דיגערהייט, איגליא וחזיא און אזוי האט ער זי געזען נישט אנגעטוהנערהייט. now די מהרש"א זאגט אז ווען נישט די דאך וואלט צובראכן געווארן מוז זיין אז זי וואלט וואלט זי נישט געקענט זען, ווייל בת שבע וואלט זיך קיינמאל נישט געוואשן אין א פעסטידיגע אופן. מ'זעט די גרויסע דורות וואס ארויסגעקומען פון בת שבע so ס'קען נישט זיין that she did it not properly, נאר וואס דען דורך די מעשה פון די שטן איז זי נתגלה געווארן מיד. דער אייבערשטער האט געוויזן ער זאל האבן א נסיון, און מיד, וישלח דוד וידרש לאשה, האט דוד גערופן די פרוי ויאמר און געזאגט צו דוד, מען האט געפרעגט ווער איז די פרוי, ויאמר האט דער שליח געזאגט צו דוד, הלא זאת בת שבע בת אליעם אשת אוריה החתי, ס'איז בת שבע בת אליעם, זי איז, she is legally married צו אוריה החתי, וישלח דוד מלאכים, האט דוד. Wasn't by the palace, ער האט זי געזען פון די דאך, it wasn't, she was a neighbor, as close as possible, און ער האט געזען פון זיין view אויפן דאך האט ער געקענט זען ווי זי וואשט זיך. גלייך ויען מיד וישלח דוד וידרש לאשה ויאמר הלא זאת בת שבע בת אליעם אשת אוריה החתי וישלח דוד מלאכים, האט דוד געשיקט שליחים ויקחוה, מען האט זי געברענגט, מען האט זי גענומען ותבא אליו זי געקומען צו איר, ער איז געקומען צו איר וישכב עמה האט געוואוינט מיט איר והתקדשת מטומאתה, זי איז דעמאלטס געווען ריין ותשב אל ביתה, און זי איז צוריק געגאנגען נאכדעם וואס מקיים געווען מיט איר די מצוה איז זי צוריק אהיים געגאנגען. נאר והיינו דכתיב דאס וואס שטייט אין פסוק בחנת לבי, האסט געטשעקט מיין הארץ פקדת לילה, כ'האב געטרייט, האסט מיך געטעסט מיט די מעשה לילה, ויהי לעת הערב טאמער כ'גיי ביישטיין די נסיון פון ערב אדער נישט, צרפתני בל תמצא, איך האב געמיינט I'm gonna prove myself, אבער למעשה I wasn't 100% clean. זמותי וואס איך האב געטראכט בל יעבור פי איך גיי נישט עובר זיין, אמר האט דוד געזאגט, איכא זממא ונפל בפי מאי דמאן דסני ליה, הלוואי וואלט איך יא געקענט ביישטיין, פארוואס האב איך מיך אנגערופן און offer on myself, it's like saying it in third person, תולה קללתו באחרים, but ער blame ט זיך אליינס, פארוואס בין איך, פארוואס בין איך בייגעפאלן, פארוואס האב איך געזאגט איך זאל האבן די טעסט, א לשון סגי נהור, but he's blaming on others, but he's really referring to himself, ולא אמר כי הא מילתא, הלוואי וואלט איך נישט געזאגט בחנני וענסני, ווייל למעשה בין איך בייגעפאלן, כ'בין דורכגעפאלן די נסיון. נאר די גמרא לאמיר געדענקן זאגט אין מסכת שבת דף נ"ו עמוד א', כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה, it sounds like real juicy story, אבער ס'איז נישט וואס די פשוט'ע אויג זעט. און שטייט דארט אין די גמרא אז בימי דוד האט מען זיך געפירט ווען מ'איז ארויסגעגאנגען אין מלחמה האט מען געשריבן א גט צו די פרויען און מ'האט עס אוועקגעלייגט און מ'האט עס איבערגעגעבן על תנאי אז אויב מ'גייט נישט צוריקקומען איז משעת מסירה איז זי שוין גע'גט, זי איז מגורשת למפרע פון די צייט ווען מ'איז ארויסגעפארן. so די יוצאי מלחמה האבן דאס געטון כדי די פרויען זאלן נישט זיין קיין עגונות, אויב זיי זאלן פארלוירן ווערן, זאלן געפאנגען ווערן, מ'וועט נישט וויסן צו זיי לעבן יא צו זיי לעבן נישט, איז זי גע'גט and she is free to go. אדער מ'זאל נישט דארפן מייבם זיין. אויב זי האט נישט געהאט קיין קינדער. so די צייט אידן זענען דעמאלטס געווען אין מלחמה מיט עמון, און אוריהו די מאן פון בת שבע איז געווען אויפן front, ער האט מלחמה געהאלטן מיט די שונאים. קומט אויס אז פאר דוד האט געוואוינט מיט איר האט זי שוין באקומען א גט על תנאי, און צום סוף למעשה איז אוריהו געהארגעט געווארן. קומט אויס למפרע איז זי געווען א פנויה she was available. now ער האט אויך נישט חוטא געווען מיט אלס א נידה, ווייל א איסור כריתות וואלט געווען מיט א נידה, ווייל עס שטייט קלאר, די פסוק זאגט אז זי האט זיך געוואשן די האר פון קאפ that's א סימן פון טהרה, אז זי האט זיך דעמאלס גע'טובל'ט כדי צו קענען עסן חולין בטהרה whatever it should be, ממילא איז זי געווען א פנויה און זי she was available, זי איז נישט געווען טמא. ס'דא וואס זאגן אז מ'האט זיך געפירט צו געבן א full fledged גט נישט מיט א תנאי. ווען די soldiers זענען צוריק געקומען פון מלחמה האבן זיי נאכאמאל חתונה געהאט, זיי האבן זיך גע'גט, און זיי האבן נאכאמאל חתונה געהאט, זיי האבן נאכאמאל מקדש געווען. קומט אויס אז בשעת מעשה איז האט בת שבע געווען א full fledged פנויה, נישט על תנאי, just א full fledged פנויה, אבער מיט דעם אלעם האט מען האט געטון די גט בצנעה, נישט אין public, ווייל זי האט געוואלט, יעדער האט געוואלט למעשה זאל מען נאך קענען צוריק קומען נאכדעם וואס מען קומט אהיים, so somewhat ס'איז מער אזוי ווי א חתן כלה היינטיגע צייטן, זי איז א פנויה, די היינטיגע צייטיגע חתן כלה, she is מיועד זאגט תוספות, she is reserved for this person, און ממילא איז עפעס א פגם איז נאך אלץ געווען פאר דעם. This was my question, if they gave the get before they left, if they came back, means it was all over. so אויב ס'איז א תנאי למפרע דעמאלטס they didn't come back, they only came, ס'איז נאר, די גט האט נאך חל געווען טאמער זיי זענען נישט צוריק געקומען. טאמער זיי זענען נישט צוריק געקומען. אבער לויט די צווייטע וועג איז עס א real גט, איז זי טאקע, תוספות לערנט אז ס'איז נאר געווען א מיועד, just like reserved. But that's a problem for a כהן. א מחזיר גרשות איז א פראבלעם פאר א כהן. so דאס איז נאר טאמער די צווייטע וועג. דאך די ערשטע וועג דאך טאמער ס'איז על תנאי וואלט נישט געווען קיין פראבלעם פאר א כהן. יא. דרש רבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק למנצח לדוד, דוד האט געזינגט דארטן א ניגון אין בית המקדש בהשם חסיתי, כ'האב געהאפט אין די אייבערשטער איך תאמרי לנפשי נדי ירחם ציפור, דער בארג האט, עס מיינט referring צו דוד המלך, געהאט moved דורך די פייגל. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם, מחול לי על אותו עון, זיי מיך מוחל אויף די עבירה וואס איך האב געטון מיט בת שבע, שלא יאמרו, די גוים זאלן נישט זאגן אויף די כלל ישראל, הרשע בכם, דער גרויסער קעניג, ציפור נדתה, איז פארלוירן געווארן, got taken over דורך די שטן וואס האט זיך פארשטעלט אזוי ווי א ציפור, און דורך דעם איז ער דורכגעפאלן די נסיון. דרש רבא, מאי דכתיב, וואס איז פשט אין פסוק שטייט אז דוד בשעת ער האט געבעטן מחילה אויף זיין עבירה לך לבדך חטאתי והרע בעיניך עשיתי למען תצדק בדברך תזכה בשפטיך אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא גלי וידיע כמוך דו ווייסט קלאר דאי בעי למכפי ליצרי הוה כייפינא ווען איך וואלט really געוואלט געווינען די יצר הרע וואלט איך געקענט ביישטיין די נסיון אלא אמינא איך וועל זאגן דלא לימרו מענטשן זאלן נישט זאגן עבדא זכה למריה אז דוד invited it on his own די אייבערשטער האט געהאלטן. אז ער קען נישט ביישטיין, פארדעם האט דער אייבערשטער עס אים נישט געגעבן, דער אייבערשטער האט נישט געגעבן די נסיון, ער האט געבעטן האט ער עס באקומען, and דוד proved די אייבערשטער חס ושלום wrong, כדי מען זאל דאס נישט זאגן האט ער נישט געוואלט, האט ער געקענט באשטיין דורכצופאלן די נסיון, די אייבערשטער האט אים שוין געטעסט אזויפיל מאל פריער, איז משמע אז די אייבערשטער האט נישט געט, די נסיון האט ער נישט געגעבן ווייל די אייבערשטער האט מורא געהאט אז ער גייט נישט קענען ביישטיין, האט דוד געזאגט you know what, give it to me, און ער איז בייגעפאלן. ער איז דורכגעפאלן און ממילא נישטא קיין חילול השם. ס'דא testers ביי אין ישיבה אסאך מאל, קען יעדער איינער מסתמא פון אונז געדענקט, פארשידענע פארהערער זענען געקומען, זיי האבן געטרייט צו פרעגן קשיות מ'זאל נישט קענען, צו ווייזן וואס זיי קענען און דו קענסט נישט, אז מ'זאל בלייבן חוזק. אבער קען זיין די פריערדיגע דור, היינטיגע צייטן מיין איך, try, ווייסט שוין יעדער איינער די ריכטיגע וועג איז, געב חיזוק פארן קינד ער זאל פילן accomplished, ער זאל פילן ווי ער קען עס, און דורך דעם וועט ער גיין ווייטער. מען זאגט אז דער חזון איש פלעגט פארהערן אין חדר תפארת ציון אין בני ברק, פלעגט ער פרעגן יעדע קינד לויט זיין מדריגה separately, נישט א general question, כדי יעדע קינד זאל קענען ענטפערן מיט חיזוק, עס זאל ארויסקומען אזוי ווי ס'פילט גוט. מען דערציילט אז איינער פון די צדיקים האט אמאל געפאסט עטליכע טעג, צום סוף פון די תענית איז די יצר הרע אנגעקומען און האט אים אריינגערעדט אין גאווה, קוק וואסערע צדיק דו ביסט, און קוק ווי דו פאסט אזוי פאר כלל ישראל, how special it is, איז ער געגאנגען אפאר מינוט פאר די שקיעה און ער האט אויסגעפאסט, האט דעמאלטס געגעסן, פארוואס? כדי צו ברעכן די יצר הרע זאל נישט צוקומען צו די מדריגה פון גאווה. דער קאפישניצער רבי, דער וואס האט געלעבט גלייך נאך די מלחמה, נפטר געווארן אין די ט ו יארן דאכט זיך מיר, ערגעץ דארט, איז ער פלעגט פארן אסאך קיין מאנהעטן מזכה צו זיין כלל ישראל מיט מצוות, און איינמאל נאך א גאנצן טאג גיין נאך געלט האט ער געבעטן פון דער וואס איז מיטגעקומען טאמער ער ווייסט ערגעץ וואו מען קען קויפן עפעס צו עסן. נאו דעמאלטס איז נישט געווען אזוי ווי אין היינטיגע style ווי די טאטעס און די מאמעס דרייען זיך ארום מיט גרויסע באטיס אזעלכע וואסער פאר א גאנצן טאג. so ער האט געפרעגט טאמער ער ווייסט ערגעץ האט דער גבאי געזאגט אפשר קען מען אריינגיין ערגעץ נעמען פון איינעם האט ער נישט געוואלט ער האט געוואלט דווקא קויפן. so דער גבאי איז אריין אין עפעס א רעסטוראנט געקויפט עפעס א bottle וואסער א cup און ער געגאנגען צו די זייט און געמאכט א שהכל און ער האט געטרינקען און גלייך נאכדעם זענען זיי צוריק געפארן. פרעגט אים דער גבאי, דער רבי איז געווען ממש אין א מצב פון פיקוח נפש, כ'מיין, ס'איז געווען אזוי desperate פאר די וואסער, האט דער רבי געזאגט, listen, אונז האבן ארויסגעפארן גלייך נאך שחרית, אונז האבן צוזאם געלייגט געלט, ס'איז געווען קאלט אינדרויסן, it was freezing, און די יצר הרע האט אנגעהויבן ארומחושן, מ'האט שוין געהאלטן כמעט ביי די שקיעה, און די יצר הרע זאגט מיר, wow, you really had a great day, you accomplished a lot, ביסט געגאנגען נאך געלט פאר כלל ישראל, ס'איז געווען קאלט און ס'איז געווען שווער, you really משהו מיוחד, דו ביסט עפעס special, וויאזוי זאגט מען משהו מיוחד ביי ענגליש? Anybody knows? Something special, דאס איז די וועג וויאזוי דער איזראעלי משהו מיוחד, על כל פנים, איך בין צוגעקומען ממש צו גאווה און כ'האב decided איך מוז צוברעכן דעם יצר הרע, בין איך געגאנגען איך האב געטרינקען, און דוד המלך similar צו דעם מעין דמעין, האט ר' מענדלע וויטעפסקער געזאגט, ער האט נישט געוואלט ס'זאל אריינגיין די מחשבה פון גאווה אז ער וועט ביישטיין די נסיון, ממילא פארדעם איז ער איז ער דורכגעפאלן. Now, דאס איז נישט געזאגט געווארן פאר מענטשן אזוי ווי אנשים כערכינו קען זיין איינער פון ענק איז יא אויף די מדריגה, פאר פשוטע מענטשן זאל מען זיך נישט לאזן, מען זאל פייטן די יצר הרע, be proud of it, און נאכדעם וועט מען דיעלן מיט די גייעס issue, we'll deal with that at another opportunity, but for now לאמיר געווינען די יצר הרע און זיין ויגבה לבו בדרכי השם. דרש רבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק כי אני לצלע נכון מכאובי נגדי תמיד. דוד המלך האט געזאגט ראיה היתה בת שבע בת אליעם, בת שבע איז געווען ראוי צו זיין די צלע, אין other words די צלע, ויקח את הצלע פון וואס שטייט באדם הראשון, זי געדארפט זיין די פרוי לדוד מששת ימי בראשית, זי איז שוין נגזר געווארן פון פריער, זי גייט זיין די פרוי פון דוד המלך. So די גמרא זאגט אין סוטה אז ארבעים יום קודם יצירת הוולד גייט ארויס א בת קול און רופט אויס בת פלוני לפלוני. נאר לגבי בת שבע האט מען שוין אויסגערופן פון ששת ימי בראשית זי גייט זיין reserved צו דוד און מ'לערנט עס ארויס פון די צלע וואס ער נוצט דא די פסוק די לשון צלע. ווייל לכאורה איז זייער שווער פארוואס האט דוד'ס בת שבע געדארפט זיין פון ששת ימי בראשית וואס איז שלעכט פון די ארבעים יום קודם יצירת הוולד וואס פעלט אויס אזעלכע אפאר טויזענט יאר פריער וואס דא שטייט אין ספרים איך מיין אין מדרש אז אדם איז ראשי תיבות אדם דוד און משיח, אז אדם הראשון, דוד המלך געווען א גלגול פון אדם הראשון, און ער גייט אויך זיין א ניצוץ פון משיח. קומט אויס, אויב דוד איז אדם, ווען איז געווען זיין ארבעים יום קודם יצירת הוולד? פאר ששת ימי בראשית, פאר דעם דא שטייט דווקא ששת ימי בראשית געווען פאר די פאר די וועלט איז באשאפן געווארן. אלא וואס דען שבא אליו במכאוב, ס'איז געקומען אויף א אופן פון נישט קיין כבוד, פון נישט קיין דרך ארץ, א שוואכע like a low not anything to be proud of, דער מהר"ל לייגט צו, מען מוז זאגן אז בת שבע איז געווען מיוחד פאר דוד פון אנהייב, ווייל למעשה אויב שלמה המלך איז ארויסגעקומען און שלמה המלך האט געבויט די בית המקדש, it had to be אויפן ריכטיגע חשבון, נאר וואס דען די timing was off, the right person at the wrong time, אלא שבא אליו במכאוב, ס'איז געקומען אויף א שווערע זמן, וכן זאגט דא דבי רבי ישמעאל, ראויה היתה לדוד בת שבע בת אליעם, זי האט געדארפט זיין זיין פרוי, she was reserved פאר דוד, אלא נאר וואס דען, שאכלה פגה, האט זי געגעסן אזוי ווי א פרוכט פאר ס'איז ripe, ממילא איז ער צוגעקומען צו די אלע בושות, די אלע צער, but she was reserved for him, נאר וואס דען, די timing was wrong. דרש רבא, מאי דכתיב וואס איז פשט אין פסוק ובצלי, ווען איך בין נכשל געווארן אין דער צלי, דאס הייסט אין די עבירה פון די פרוי, שמחו ונאספו האבן זיך מיינע שונאים צוזאמגענומען און זיך געפרייט פון מיר, זיי האבן חוזק געמאכט, נאספו עלי נכים, די מענטשן וואס זענען אליינס בעל מום און נכה איז אזוי ווי א disabled, יא? so זיי האבן די מענטשן וואס זענען disabled האבן זיך צוזאמגענומען ולא ידעתי, אבער איך האב מיך געמאכט ווי איך ווייס נישט וואס זיי רעדן וועגן, איך האב נישט געכאפט אז זיי מאכן חוזק פון מיר. קרי ולא דמי, אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם גלוי וידוע לפניך, שאם היו קורעים בשרי אויב מען וואלט צעריסן מיין פלייש, לא היה דמי שוסס וואלט איך נישט געהאט קיין בלוט זאל ארויסקומען, there was no blood left, פארוואס ווען מען פארשעמט איינעם איז ווערט ער ווייס, פארוואס ווערט ער ווייס? ווייל די בלוט גייט ארויס, right, it goes to the lower levels, אויב אזוי ווען מען וואלט מיך דעמאלס צעשניטן, מען האט מיך געטשעפעט מיט די מעשה פון בת שבע, וואלט גארנישט קיין בלוט ארויסגעקומען, ולא עוד, נאר וואס דען זיי האבן געלאכט פון מיר בשעת זיי זענען געווען בטל פון לימוד התורה, נישט נאר בשעת זיי זענען געווען בטל פון לימוד התורה, אלא בשעה שהם עוסקים בארבע מיתות בית דין, האבן געדילט מיט הארבע הלכות, סקילה, שריפה, הרג און חנק, פוסקים במשנתם, זיי זענען געקומען מיר פייניגן, זיי stop the learning, מיך צו טשעפענען, ואומרים לי, זיי האבן געזאגט, דוד, let me ask you a question, הבא על בת על אשת איש מיתתו במה, וויאזוי הרג'ט מען א מענטש פאר איינער וואס וואוינט מיט א אשת איש? זיי האבן געוואלט טשעפענען וועגן בת שבע, אמרתי להם האב איך געזאגט הבא על אשת איש listen to me carefully, טאקע מיתתו בחנק, מ'גייט אים טאקע choke ן, אבער זאלסט עס וויסן, ויש לו חלק לעולם הבא, קומט אויס אפילו איינער וואס איז דורכגעפאלן, ער איז נעבעך נכשל געווארן, ער דארף תשובה טון, אבער ער גייט האבן א חלק אין עולם הבא. אבל המלבין פני חברו ברבים אזוי ווי עטץ טוטס יעצט, אין לו חלק לעולם הבא, ס'איז כאילו עטץ האטס מיר געהארגעט אויף א אופן וואס ס'גייט גארנישט העלפן. דער בן יהוידע אין בבא מציעא ברענגט ארויס א beautiful point, אזוי רעדט מען צו דוד המלך, דוד, הבא על אשת איש מיתתו במה? How does that work? How does that make sense? וועלכע נארמאלע מענטש האט אזוי גערעדט צו א קעניג? דוד איז געווען דער גרויסער תלמיד חכם אויך, אזוי רעדט מען? זאגט ער אז דוד המלך האט זיך אויסגענומען מיט מיט די חברה פון בית מדרש, מרוב אמת'ניצה האט ער געוואלט בשעת מען לערנט זאל יעדער איינער זיין equal, מען זאל זיך אויפפירן ווי נארמאלע מענטשן, נישט זאל זיין דער distance, דער כבוד, אה דער קעניג, דער רבי, ניין ניין ניין, א נארמאלע מענטש, דוד האט האט געטשעפעט אזוי רופנדיג ממש ביים נאמען, ער זאל פילן אזוי ווי א רעגולער מענטש, מען זאל לערנען אזוי ווי עס דארף צו זיין, נישט זאל זיין בנימוסי המלכות. אמר רב יהודה אמר רב, אפילו בשעת חוליו של דוד, נאכדעם די מעשה בת שבע, דוד געווען קראנק, קיים שמונה עשרה עונות האט ער מקיים געווען עונות פאר each פון זיינע 18 פרויען, כדי זיי נישט מעגן צו זיין, even though א מענטש וואס איז קראנק איז פטור פון מצוות עונה, שטייט אין שולחן ערוך, שטייט אין רמב ם, שטייט איבעראל, 6 חדשים איז off, אבער מיט דעם אלעם דוד האט נישט געוואלט, דוד האט געוואלט מקיים זיין מצוות עונה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק יגעתי באנחתי, אפילו בשעת ער איז געווען קראנק נעבעך, אסחה בכל לילה מיתתי איז א לשון פון מיאוס, אסחה ער איז געווען busy מיט מצוות עונה, מיט די פרויען whatever זיי האבן געדארפט האבן אזוי ווי עס דארף צו זיין, בדמעתי ארסי אמסה, מיינע טרערן, ער איז געווען קראנק אבער מיט דעם אלעם האט ער נישט אויפגעגעבן די מצוות עונה, אמסה איז א לשון פון מיאוס. ואמר רב יהודה אמר רב, ביקש דוד לעבוד עבודה זרה, א פלא פון א זאך, דוד המלך האט געוואלט דינען עבודה זרה, נאכדעם וואס אבשלום האט מורד געווען אין אים, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ויהי דוד בא עד הראש, אשר ישתחוה שם לאלהים. so די פשוט מיינט די פסוק אז ווען דוד איז אנטלאפן פון אבשלום איז אנגעקומען צו די הר הזיתים, דארט פלעגט ער זיך בוקן פארן אייבערשטן אויפן וועג קיין ירושלים, ווייל מ'קען דאך זען פון הר הזיתים קען מען זען די מקום המקדש. so דארט פלעגט ער זיך בוקן פאר די אייבערשטער, און און דארט איז געווען די ארון, האט געקענט זען די ארון, פלעגט ער זיך דארטן בוקן. אבער ביי די פאל, דוד איז אנטלאפן פון ירושלים, און ער האט זיך נישט אויסגעדרייט צו די אוהל. דרש'נט די גמרא דא דער ראש, he was running away, so he's going the opposite direction, דא איז די ראש דער צלם, בא עד הראש מיינט ער געקומען צו דינען ממש דינען עבודה זרה, ואין ראש אלא עבודה זרה, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ביי נבוכדנצר ביי די חלום, כי צלמא רישיה דיהב טב, ס'איז געווען א צלם דארט וואס ער האט געמאכט פון גאלד, פון גוטע גאלד, so די ראש איז מרמז אויפן צלם, איז משמעות הפסוק אז דוד איז געקומען בוקן זיך צו עבודה זרה, ער האט זיך געוואלט בוקן צום צלם, אבער פאר האט מקיים געווען די מחשבה פון זיך בוקן, שטייט אין פסוק, והנה לקראתי, איז א לקראתי איז אים אקעגן קומען חושי, חושי הארכי, קרוע כתנתו האט צעריסן זיין העמד, ואדמה על ראשו ער האט געלייגט ערד אויף זיין קאפ. אמר לו לדוד האט חושי געזאגט צו דוד, יאמרו מען גייט זאגן מלך שכמותך יעבוד עבודה זרה, אז א גרויסער קעניג ווי דוד המלך גייט זיך בוקן פאר עבודה זרה, גייסט מחלל שם שמים זיין, אזוי בפרהסיא יעדער איינער וועט רעדן דערוועגן, אמר לו האט דוד געזאגט פונקט פארקערט, טאמער איך גיי נישט טון וועט זיין א גרעסערע חילול השם, ווייל מען וועט זאגן מלך שכמותי א ערליכע איד אזוי ווי איך א גרויסער קעניג, יהרגני בנו האט דאך מורא געהאט אז זיין זון גייט אים הרג'נען, גייט אויסקומען די אייבערשטער האט נישט appreciated די מצוות וואס דוד האט געטון, און זיין זון האט אים געהרג'עט, דאס איז א מורא'דיגע חילול השם. מוטב יעבוד עבודה זרה האט דוד געזאגט, בעסער זאל א קעניג דינען עבודה זרה, און ער זאל personally מחלל שם שמים זיין, ווייל יתחלל שם שמים בפרהסיא, יעדער איינער גייט פארשטיין, אה, ער האט געדינט עבודה זרה איז זיך אים געקומען, נישט, מען וועט פארשטיין פארוואס איז אים געקומען די עונש, נישט ווייל די אייבערשטער האט נישט appreciated זיין עבודה. אמר, האט חישי געענטפערט צו דוד, טאמער דו גייסט נישט טון, אפילו גייסט נישט דינען עבודה זרה, גייט קיינער נישט טראכטן אז דער אייבערשטער האט נישט געטון ריכטיג, ווייל מאי טעמא קנסבת יפת תואר, פארוואס האסטו חתונה געהאט צו יפת תואר, דאס איז די מאמע פון אבשלום, זי איז געווען א אשת יפת תואר, so מען ווייסט דאך ווען מען גייט אין מלחמה אריין, מעג מען נעמען א פרוי וואס איז נישט א איד און פאנגען און חתונה האבן מיט איר, מען דארף טון די process, די פסוק זאגט מען דארף זי אפשערן, זאל ליגן דארטן בנבילה, די נעגל זאל וואקסן, אבער די מאמע פון אבשלום איז געווען מעכה, די טאכטער פון תלמי מלך גשור, און ער האט זי געפאנגען למלחמה און ער האט חתונה געהאט מיט איר, he went through the process פון א יפת תואר. אמר ליה האט דוד געזאגט, יפת תואר, what's the problem? דו פרעגסט מיך פארוואס איך האב חתונה געהאט מיט איר? רחמנא שרי, די תורה האט געגעבן א process, דער איז א method ווי אזוי ס'דארף גיין, דער איז ס'דא א סדר. אמר ליה האט חישי געענטפערט, even though די תורה האט עס מתיר געווען, אבער לא דרשת סמוכין, דו דרש'סט נישט קיין פסוקים וואס שטייט איינס נאנט צום צווייטן, וואס שטייט לעבן די מעשה פון יפת תואר? דסמיך ליה שטייט גלייך לעבן צו דעם, כי יהיה לאיש בן סורר ומורה, מילא לערנט מען ארויס פון די סמיכות אז כל הנושא יפת תואר דו מעגסט, אבער שוין נאר די consequences, דער וואס האט חתונה מיט א יפת תואר, יש לו בן סורר ומורה, זאלסטו וויסן גייסט האבן א בן סורר ומורה, און היות די מאמע פון אבשלום איז געווען א יפת תואר, אויב אזוי וואונדער דיך נישט אז פארוואס אבשלום האט מורה געווען, האסט חתונה געהאט מיט א יפת תואר, נעבעך ממילא האסטו עס באקומען, קיינער גייט נישט האבן קיין טענות, אויב אזוי there is no reason פאר דיר צו דינען עבודה זרה. אז א פ א, מ'האט אמאל געפרעגט די חזון איש, אויב עס איז מותר אלס פיקוח נפש עובר צו זיין איסורים וואס גייען צוברענגען צו חילול השם, וואס הייסט זיי האבן געוואלט staff ן fully equipped א fire truck וואס זאל זיין גרייט אויף יעדע פייער אין שטאט, וואס איז געווען זייער common דאמאלס, די בילדינגס זענען נישט געווען גוט געבויט, די עלעקטריק איז געווען שוואך, so עס איז געווען זייער אסאך פייערס, האט מען געוואלט אז אין שבת זאל זיין א fire truck staffed fully ready פאר על כל צרה שלא תבוא, האט דער חזון איש געזאגט אז חילול השם איז הארבער פון פיקוח נפש. ער האט געברענגט א ראיה, עס איז ידוע אז עבודה זרה איז הארבער פון פיקוח נפש, right ווייל די דריי חמירות דארף מען זיך מוסר נפש זיין, אויף שבת דארף מען נישט מוסר נפש זיין, זעהן מיר אז די דריי חמירות איז הארבער פון פיקוח נפש, און דא זעהן מיר אז דוד איז געווען גרייט צו דינען עבודה זרה, פארוואס? to avoid חילול השם, די הארבסטע זאך, די גימל, די הארבע עבירה פון עבודה זרה, he was ready פארוואס צו ראטעווען פון חילול השם, לכאורה וואס איז די הוה אמינא ער זאל דינען עבודה זרה, נאר וואס דאן זעהן מיר אז חילול השם איז הארבער אפילו מער פון עבודה זרה, so אויב פיקוח נפש איז נישט דוחה עבודה זרה, איז זיכער אז ס'נישט דוחה חילול השם. so נאר וואס דען שרייבט ער אז די it's remaining די אחריות ליגט אויף די גדולי הדור צו וויסן וואס איז considered חילול השם ווייל יעדע איינער האט א צווייטע version יעדע sect פון אידישקייט האט זיין version פון פיקוח נפש און וואס איז חילול השם און וואס איז א מצוות עשה דאורייתא און וואס איז וואס איז א לא תעשה דאורייתא יעדער האט זיינע guidelines און ממילא דארף מען פרעגן די גדולי הדור פון יענע דור זיי זאלן decide ן so די חתם סופר די נודע ביהודה האבן גע'אסר'ט למשל מ'זאל נישט ראטעווען א מענטש דורך ארויסנעמען איברים פון א מת. נאר א טויטע מענטש. so even though לכאורה איז פיקוח נפש, מען ראטעוועט א מענטש דורך דעם, אבער היות ס'איז שייך, ס'גייען, ס'גייט, אויב מען גייט זאגן אז ס'איז מותר, גייט מען עס טון צו יעדע איינציגע מת, און מען גייט עוקר זיין א דין לגמרי, דאס איז חילול השם. מען קען נישט ראטעווען אויפן חשבון פון חילול השם, די חכמי הדור דארפן decide ן וואס איז חילול השם, וואס איז פיקוח נפש, וואס איז דוחה, וואס איז נישט, ממילא האבן זיי נישט געלאזט מתיר זיין ארויסצונעמען איברים צו ראטעווען א צווייטן פון א טויטע מענטש. דרש רב בסתרים אין בירי, למה דוד דומה, וואס איז דוד געווען גרייט איז similar צו בשעת ער האט געבעטן מחילה אויף זיינע עבירות, האט ער געזאגט נאך סוחר כותי אזוי ווי די כותי פלעגן פארקויפן, זיי פלעגן פארקויפן זאכן זייער זייער cheap, און ממילא האט מען געקויפט אסאך סחורה, similar צו די dollar stores היינטיגע צייטן, עס קאסט ninety nine cents, יא אבער דו וואקסט ארויס מיט צוויי זעקלעך פון דרייסיג זאכן וואס האסט גארנישט געדארפט, האסט געוואלט קויפן עפעס פאר ninety nine cents, האסט געקויפט דרייסיג זאכן פאר ninety nine cents that you completely didn't need. Similarly, דוד האט נישט געבעטן אנהייב ער זאל מוחל זיין פאר אלע עבירות אויף איינמאל, נאר ער איז געגאנגען צוביסלעך, ער איז געגאנגען bargain ען, ער האט אנגעהויבן מיט איין זאך און נאכדעם איז ער געגאנגען פון איין level צום next. אמר דוד לפני הקדוש ברוך הוא, האט דוד געזאגט פארן אייבערשטן, רבונו של עולם, שגיאות מי יבין, ווער קען זיך דען היטן פון mistakes, עבירות וואס מען האט געטון by mistake, so אויב אזוי זיי מיך מוחל. אמר ליה, האט דער אייבערשטער געענטפערט, שביקה לך, איך בין דיר מוחל. דוד האט געזען ס'גייט גוט, האט ער געזאגט, מנסתרות נקני, אפילו פון די עבירות במזיד, איך האב עס געטון באהאלטנהייט, קיינער האט נישט געזען, זיי מיך אויך מוחל. האט דער אייבערשטער געענטפערט, שביקה לך, איך בין דיר מוחל. האט ער געזאגט, גם מזידים חסוך עבדיך, אפילו פון די עבירות וואס איך האב געטון במזיד בפרהסיא, זיי מיך אויך מוחל. שביקה לך, you got a pass, we're gonna, מ'גייט דיך מוחל זיין. האט ער געבעטן אל ימשלו בי, לא ישתו בי רבנן, די חכמים זאלן נישט דרש'נען די מעשה פון בת שבע, it should be erased, מ'זאל נישט רעדן דערפון, האט ער געזאגט שביקה לך, I'll give you that as well. האט דוד געבעטן די final request, אז אשם, כ'גיי זיין גאנץ ונקיתי מפשע רב, האט ער געבעטן שלא יכתב סירחונים, זאל עס בכלל נישט שרייבן אין ספר נביאים, און ממילא גייט יעדער איינער עס פארגעסן, כ'וועל זיין clean completely, ס'וועט נישט בלייבן קיין זכר פון די גאנצע עבירה. אמר לו, האט דער אייבערשטער געענטפערט דאס נישט, אי אפשר איך קען נישט, פארוואס? ומה היד שנטלתי משרי, די אות יד איך האב אוועקגענומען פון שרי, עומד וצווח כמה שנים, איז געבליבן און געוויינט פאר אזויפיל יאר ווייל איך האב איר עקשעינדזשט מיט א היי, עד שבא יהושע והוספתי לו, ביז כ'האב צוגעלייגט יהושע צו די נאמען, צו זיין נאמען, אנהייב האט מען געהייסן הושע און מ'האט עס געטשעינדזשט צו יהושע, שנאמר אזוי שטייט אין פסוק ויקרא משה להושע בן נון יהושע, אויב אזוי, א יוד האב איך נישט געקענט אוועקנעמען, כל הפרשה כולה וואס רעדט די גאנצע מעשה פון בת שבע על אחת כמה וכמה, איך קען עס נישט אויסרייסן אינגאנצן, ס'מוז בלייבן אין די הייליגע ספרים. סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט א אינטערעסאנטע שאלה, איך ווייס נישט ווער דער רב איז געווען, ער האט געזאגט אן א נאמען אז עס איז געווען א שול, לאמיר זאגן די שול האט זיך געענדיגט, די מזרח וואנט האט זיך געענדיגט דא, און מען האט צוגעבויט נאך 10 פיס, whatever it should be, און מען האט געלאזט די seats פון די מענטשן וואס זענען יעצט געווען מזרח האבן suddenly געפונען פינף שורות אין front פון זיך, and they were disappointed. פארשטייט זיך מען האט זיך מלבש געווען אין קדושה, מען וויל בעסער קענען הערן די בעל תפילה, מען וויל בעסער קענען הערן די קדושה, whatever it should be, מען וויל זיין נענטער און נענטער. האט ער געברענגט א ראיה פון די פסוק, שטייט דא אז מען האט צוגעלייגט די ווארט יהושע, אויב עס גייט according צו ווער ס'איז געווען first, וואלט די יוד געדארפט זיין ביי די end פון די נאמען יהושע, אנשטאט וואלט געדארפט שטיין הושעי, איך ווייס נישט, די יוד זאל זיין די לעצטע אות, די פאקט אז מען האט געלייגט יהושע מיינט דו בלייבסט ווי דו ביסט, און מען גייט לייגן די אות די ערשטע, קענסט נישט האבן קיין טענה אז עס געוואלט זיין נישט. שטייט אין פסוק ונקייסי מפשע רב, אמר לפניו האט די אייבערשטער האט דוד געזאגט צו די אייבערשטער, רבונו של עולם, מחל לי על אותו עוון כולו, זיי מיך מוחל אויף די גאנצע עבירה, so even though די אייבערשטער האט אים מוחל געווען אזוי ווי מען האט יעצט געזען, אבער עס איז נאך געבליבן עפעס א scar, עס איז נאך געבליבן עפעס א עבירה, so ווען עס קומט צו תשובה כפרה איז זייער מעגליך די אייבערשטער איז מוחל די עבירה, מען גייט אים נישט punish ן, אבער מיט דעם אלעם איז שייך, דער מענטש למעשה האט געטון א פלעק, ער גייט נישט טרעפן קיין חן בעיני השם, דער אייבערשטער גייט נישט accept ן זיינע תפילות אזוי ווי עס דארף צו זיין, זיינע קרבנות אזוי ווי עס דארף צו זיין, אפילו נאכדעם וואס מען האט מוחל געווען. האט דוד געבעטן, איך בעט דיך, scrape עס אראפ, עס זאל נישט בלייבן קיין זכר, as if nothing happened, מען זאל נישט רעדן, מען זאל נישט זען גארנישט פון דער עבירה. האט דער אייבערשטער געזאגט, כבר עתיד שלמה בנך לומר בחכמתו, דיין זון שלמה גייט שוין זאגן, היחתה איש אש בחיקו, ובגדיו לא תשרפנה, א מענטש וועט אריינלייגן א burning coal אין זיין pocket, וואס מיינסטו גייט געשען? די קליידער גייט ווערן פארברענט, ס'גייט זיך אנצינדן. אם יהלך איש על הגחלים, אויב א מענטש גייט walk ן אויף קוילן, ורגליו לא תכוינה, גייען די פיס נישט ווערן פארברענט, כן הבא על אשת רעהו, איינער וואס וואוינט, על אשת רעהו, איינער וואס וואוינט מיט א אשת איש, לא ינקה מכל הנוגע בה, no matter what it is, איך קען דיך נישט מאכן completely clean, ס'גייט נאך אלץ בלייבן א scar. אמר ליה, האט דוד געזאגט צו די אייבערשטער, כל הכי נטריד ההוא גברא, really דער מענטש איז אזוי שטארק גע punish ט, ער קען גארנישט טון, דו גייסט מיך גארנישט געבן קיין opportunity אפצואווישן די עבירה completely, אמר ליה, האט די אייבערשטער געזאגט, there's one way, קבל עליך יסורין, זיי מקבל די יסורים און קיבל עליו, דוד האט עס accepted און מיט דעם האפענטליך וועט ער ווערן clean. וואס איז די יסורים? אמר רב יהודה אמר רב, ששה חדשים נצטרעה דוד, דוד איז געווארן א מצורע פאר 6 חדשים, ונסתלקה הימנו שכינה, די צווייטע זאך די שכינה איז אוועקגעגאנגען, די דריטע זאך ופירשו ממנו סנהדרין, די סנהדרין איז אוועקגעגאנגען פון דוד המלך. ווי זעהן מיר די דריי זאכן? נצטרעה דאך ס'שטייט אין פסוק, תחטאני ואעזוב ואעתור, תכבסני משלג אלבין, זעהט מען אז דוד האט געדארפט אנקומען צו די אזוב, אזוי ווי א מצורע, ער דארף אנקומען צו די, מען זאל אים מטהר זיין, נסתלקה הימנו שכינה, ווייל די שכינה רוהט נאר מתוך שמחה, דעמאלס איז דוד געווען אין א געוואלדיגע דאגה, ער איז געווען זייער צובראכן, און דוד האט געבעטן אז די שמחה זאל צוריק קומען, דכתיב השיבה לי ששון ישעך, געב מיך צוריק די פרייען, ורוח נדיבות תשמחני, זאל נאך, די שכינה זאל נאכאמאל קענען רוען אויף אים, ופירשו ממנו סנהדרין, דכתיב שטייט אין פסוק, ישיבו לי יראיך ויודעי עדותיך וגומר, זאלן צוריק קומען די סנהדרין די יראיך ויודעי עדותיך זאלן צוריק קומען מיינט עס, if זאלן צוריק קומען מיינט that they were separated, ממילא האט ער געבעטן זיי זאלן אלע צוריק קומען צו אים. ששה חדשים מנלן, וויאזוי ווייסט מען אז ס'איז געווען די 6 חדשים פון די pain מיט די דריי זאכן? דכתיב שטייט אין פסוק והימים אשר מלך דוד על ישראל ארבעים שנה, ק"ז עמוד ב', בחברון, וואס איז די חשבון פון די 40 יאר? בחברון מלך שבע שנים, אין חברון איז געווען 7 יאר, בירושלים מלך שלושים ושלש שנים 33, צוזאמען איז 40. דכתיב שטייט אין פסוק, בחברון מלך על יהודה שבע שנים וששה חדשים, 7.5 יארן. so הני ששה חדשים, די איבריגע האלבע יאר, לא קא חשיב רעכנט מען נישט אויס. שמע מינה, זעסטו פון דעם אז נצטרעה געווארן א מצורע, ממילא האט מען עס נישט גערעכנט אין פסוק, ווייל די 6 חדשים איז די מלכות נישט געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין. נאכדעם וואס דוד האט געהאט די יסורים, אמר לפניו רבונו של עולם, האט ער גערעדט צום אייבערשטן, מחול לי על אותו עוון, אין זכות פון די יסורים, כ'האב שוין באקומען די יסורים, זיי מיך מוחל, האט דער אייבערשטער געענטפערט, מחול לך, ס'האט אינגאנצן אפגעווישט די עבירה. האט דוד געזאגט, עשה עמי אות לטובה, ווייז מיך proof, שיק מיך א סימן אז האסט טאקע מוחל געווען אויף די עבירה, ויראו שונאי די וואס פארשעמען מיך ברבים אויף די מעשה פון בת שבע, ויבושו זיי זאלן ווערן פארשעמט, זאלן זען אז דו האסט מיך מוחל געווען, און זיי מיך אויפהערן טשעפענען. פארוואס כי אתה ה' עזרתני ונחמתני, אז דער באשעפער האסט מיך געהאלפן און האסט מיך, you accepted my תשובה. אמר ליה, די אייבערשטער געזאגט, I'll do it for you, אבער בחייך איני מודיע, איך גיי נישט מודיע זיין בשעת דו לעבסט אז איך האב דיך מוחל געווען, אבל אני מודיע בחיי שלמה בנך, איך וועל דיך מוחל זיין, איך וועל מפרסם זיין אז איך האב דיך מוחל געווען בשעת דיין זון שלמה'ס לעבן. ווי איז דאס געווען? משעה שבנה שלמה את בית המקדש. שלמה האט געבויט די בית המקדש, ביקש להכניס ארון לבית קדשי הקדשים, האט ער געוואלט אריינברענגען די ארון אין קודש קדשים. דבקו שערים זה בזה, they were sealed shut, קיין איינער האט עס נישט געקענט אויפמאכן, מען האט נישט געקענט אריינברענגען די ארון אינעווייניג. אמר עשרים וארבעה רננות, האט שלמה געזאגט 24 תפילות, ולא נענה, מען האט נאך אלץ נישט געענטפערט די שערים. אמר האט ער געזאגט, שלמה געזאגט, שאו שערים ראשיכם והינשאו פתחי עולם, ס'זאל זיך אויפמאכן די טויערן פון די וועלט, ויבוא מלך הכבוד. האט ער געפרעגט, מי זה מלך הכבוד, השם עזוז וגיבור, השם גיבור מלחמה, ונאמר, שאו שערים ראשיכם ושאו פתחי עולם, ויבוא מלך הכבוד וגומר, און מיט דעם אלעם, ולא נענה, מען האט נישט אויפגעמאכט די שערים. אבער כיוון שאמר ה' אלוקים אל תשוב פני משיחך, זכרו לחסדי דוד עבדך, אין זכות פון דיין מיין טאטע דוד מיד נענה האט מען גלייך אויפגעמאכט די טויערן און מען האט געקענט אריינגיין. באותך שעה, ווען מען האט געזען אז עס האט זיך אויפגעמאכט נאר אין די זכות פון דוד, נהפכו פני שונאי דוד האבן די פנים פון דוד געווארן געטשעינדזשט פון בושה כשל הקדירה אזוי ווי די bottom פון די pot איז אינגאנצן שווארץ אינגאנצן שמוציג, וידעו כל ישראל יעדער איינער האט געוואוסט שמחל לו הקדוש ברוך הוא על אותו עוון, על אותו עוון אז מען האט אים מוחל געווען אויף די עבירה. סאטמארער רב פרעגט פארוואס גלייך מען הייבט אן די הייליגע טעג די ערשטע זאך וואס מען טוט יא גלייך נאך מעריב הייבט מען אן מיט לדוד מזמור, ס'איז טאקע א סגולה פאר פרנסה, פרנסה איז very important, אבער לכאורה איז נאך אלץ א אינטערעסאנטע זאך, מען גייט אריין מען גייט בעטן פאר א גאנץ יאר, די ערשטע זאך די ערשטע, די רייסט אן, קודם יעדער ווערט אזוי נתעורר דעמאלטס, פארמאכט די אויגן מען פלאמט אריין, זייער וויכטיג זייער גוט, אבער ווי קומט עס די ערשטע זאך די הייליגע טעג זאל דאס זיין? האט ער געזאגט אז שטייט אין גמרא אין עבודה זרה דף ד' עמוד ב', אז דוד איז נישט געווען ראוי פאר די מעשה ער זאל נכשל ווערן מיט די עבירה, נאר פארוואס דען האט די אייבערשטער געמאכט ער זאל נכשל ווערן, להורות תשובה ליחיד, אז אפילו א יחיד פאלט דורך מיט א מיאוסע עבירה, מיט דעם אלעם קען ער נאך זוכה זיין פאר תשובה. so מ'זעט דא די די פסוקים זענען געקומען מגלה זיין, מודיע צו זיין אז די תשובה פון דוד, די יחיד דוד איז געווארן accepted, right? און דורך די מעשה פון שאו שערים משיחים, בזכות פון דוד, דעמאלס איז געווארן מפורסם, און ממילא הייבט מען אן די הייליגע טעג, רבותי, מען דארף תשובה טון! איי וועט איינער פרעגן, איך האב געטון אזא עבירה, גייט מען דען מקבל זיין די תשובה אזוי ווי עס דארף צו זיין? שרייט מען אויס, לדוד מזמור right away, יא, דיין תשובה, דיין personal תשובה, דיין personal עבירה גייט מען אויך accept ן. די לעצטע דין איז געשטאנען אין די משנה, די פיר פון די הדיוטות וואס האבן נישט קיין חלק אין עולם הבא איז גיחזי, אדער ווי די ליטווישע זאגן געחזי. דכתיב שטייט אין פסוק וילך אלישע דמשק, אלישע איז געגאנגען קיין דמשק אין סיריע, להיכא אזל, וואס עפעס איז געגאנגען זוכן אין דמשק, אמר רבי יוחנן שהלך להחזיר גיחזי בתשובה, ער איז געגאנגען מחזיר זיין תשובה, גיחזי זאל תשובה טון, ולא חזר, but he turned him down, ער האט נישט accepted די offer. אמר לו האט אלישע געזאגט צו גיחזי חזור בך טו מיר א טובה, טו תשובה, אמר לו האט גיחזי געזאגט, כך מקובלני ממך, איך האב געהערט פון דיר אליינס, החוטא ומחטיא את הרבים, אין מספיקין בידו לעשות תשובה, אז איינער איז מחטיא את הרבים, האט ער נישט קיין, האט נישט קיין chance פון תשובה טון, איך האב מחטיא געווען די עולם ברבים, מ'וועט באלד זען ווי אזוי וואס ער האט געטון, אויב אזוי I have no chance פון קענען תשובה טון. מאי עביד, וואס האט ער געטון אזוי שלעכט, ווי ער האט מחטיא געווען את הרבים? איכא דאמרי ס'דא וואס זאגן אבן שואבת תלה לחטאת ירבעם, ירבעם האט דאך אוועקגעשטעלט צוויי גאלדענע קעלבלעך פאר עבודה זרה, so ער האט אוועקגעשטעלט א magnet אונטער דעם, און די pressure, די opposite pressures האבן עס געמאכט float ן אין די לופט, והעמידה בין שמים לארץ, מענטשן האבן געמיינט ס'איז א דערהויבענע כח, he fooled the system, און מענטשן האבן געמיינט אז ס'איז א דערהויבנקייט, דערווייל איז געווען א נארישע magnet, און ממילא האט ער מכשיל געווען מענטשן זאלן מיינען אז ס'איז א געטשקע, און ער האט מכשיל געווען את הרבים. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן שם חקוק בפיו האט אריינגעלייגט א שם אין די מויל פון די פון די קעלבל, והיתה מכרזת ואומרת און ס'האט אויסגערופן, ס'האט ארויסגעזאגט, אנכי ה' אלקיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, ולא יהיה לך אלהים אחרים על פני, און ממילא האט ער מכשיל געווען אלע אידן זיי האבן געמיינט אז ס'איז א לעבעדיגע זאך. ואיכא דאמרי ס'דא וואס זאגן, רבנן דחו מקמיה, די רבנן האבן אז די רבנן האבן אוועקגעשטופט די תלמידים זאלן קומען לערנען תורה פון אלישע, און ער גיחזי האט זיי נישט אריינגעלאזט, נאר וואס די תלמידים האבן געוואלט קומען אין בית מדרש, און ער האט זיי נישט אריינגעלאזט, שנאמר וואס שטייט אין פסוק, נאכדעם וואס אלישע האט אוועקגעשיקט גיחזי, suddenly איז געשטאנען שטייט אין פסוק, ויאמרו בני הנביאים, די נביאים האבן געזאגט אל אלישע, הנה נא המקום אשר אנחנו יושבים שם לפניך צר ממנו, די בית מדרש ווי מען זיצט, ס'איז אביסל squishy, ס'איז שוין נישטא קיין פלאץ, מכלל אז ביז די מעשה איז געשען, ועד השלא הוה צר, איז נישט געווען צר, וואס איז געשען? ווייל גיחזי האט נישט אריינגעלאזט די עולם קומען לערנען, ממילא איז געווען plenty אוו פלאץ, די פאר וואס זענען געווען און זענען געזעצן זייער comfortable, איינמאל גיחזי איז אוועקגעגאנגען, די שומר הפתח איז נישט געווען, מען האט נישט געדארפט צאלן די toll, מען האט נישט געדארפט שמירן די רעדער, איז די גאנצע עולם אריינגעקומען, suddenly איז געווארן צופיל seats occupied און עס איז נישט געווען קיין פלאץ. תנו רבנן. לעולם תהא שמאל דוחה, איינער וואס מען דארף מדחה זיין, no problem, טו עס מיט די לינקע האנט, וימין מקרבת, און די רעכטע האנט זאלסטו אים צוריק ברענגען, אפילו מען דארף מסר'ן איינער, אבער די מידת הקירוב זאל זיין גרעסער ווי די מידת הריחוק, די שטערקערע האנט, די יד ימין זאל מקרב זיין, נאכדעם וואס די יד שמאל האט אוועקגעשטופט אביסל. ולא כאלישע, נישט אזוי ווי אלישע שדחפו לגיחזי בשתי ידיים וואס האט אים אוועקגעשטופט all the way, אלישע האט אוועקגעשטופט גיחזי completely האט אים געשאלטן ער זאל בלייבן א מצורע אבער נישט סתם, נאר א מצורע לעולם all the way, דאס איז נישט די ריכטיגע וועג that's too extreme, נישט אזוי זאל מען טון. so די צענזור האט ארויסגענומען נאך א שטיקל וואס ווערט געברענגט אין די השמטת הש"ס, אז נאך א מעשה פון א רב וואס האט דוחה געווען זיין תלמיד מיט ביידע הענט און ס'איז ארויסגעקומען א terrible זאך דערפון. ווער דאס? רבי שמעון בן פרחיה איז געווען מיט זיינע תלמידים ביי א אכסניא, און די בעלת אכסניא האט די host האט געמאכט א beautiful כבוד פאר די רב פאר רבי שמעון בן פרחיה, און מורא'דיג מכבד געווען, און רבי שיע האט אים מכבד געווען און געזאגט כמה נאה אכסניא זו, ווייל זיין תלמיד האט געמיינט אז די רבי רעדט וועגן די שיינקייט פון די פרוי, האט ער געזאגט יא אבער די אויגן זענען נישט אזוי רינדעכדיג, ס'איז נישט אזוי שיין ווי דו זאגסט, so רבי שיע האט זיך אויפגערעגט דו האסט געמיינט איך רעד וועגן די פרוי, און האט ארויסגענומען 400 שופרות און האט מנדה געווען און האט אריינגעלייגט די תלמיד אין חרם. דער תלמיד האט געטרייט א גאנצע צייט צוריקצוקומען איינמאל און נאכאמאל, רבי שיע האט אים געהאלטן איין אוועקשטופן. א שטיק צייט שפעטער איז דער תלמיד געקומען, רב שיע האט געהאלטן מיטן ליינען קרישמע, און רב שיע was ready to accept him, נאר ער האט געהאלטן מיטן קרישמע האט געוויזן אזוי ווי א מינוט whatever, ער האט געוויזן מיט די הענט אז לאמיך ענדיגן קרישמע, דער תלמיד האט געמיינט אז ער ווייזט אים like get away, איך האלט דאך נישט ביים accept ן, דאס איז געווען די אותו wish, און דורך דעם איז ארויסגעקומען וויפיל מיליאנען אידן זענען געהארגעט געווארן וועגן דעם אלס א תוצאה פון דעם, דאס איז מ'זאל נישט אוועקשטופן בשתי ידיים אבער די צענזור האט עס ארויסגענומען. דאס איז געווען די story מיט גיחזי, דאס גיחזי, דכתיב שטייט אין פסוק ויאמר נעמן, נעמן האט געזאגט צו גיחזי, ער האט געבעטן אז גיחזי, ער האט געבעטן אז א payment פאר אלישע, הואיל, מ'וועט באלד זען די פרטים, איך בעט דיך, קח ככריים, נעם געלט, even though האסט נאר געבעטן איינס, נעם צוויי, ככריים איז אזוי ווי צוויי כיכר, האסט געבעטן איין כיכר, איך האב געוואלט געבן איין, דו האסט געוואלט, דו האסט געבעטן איין כיכר, איך האב דיר געגעבן צוויי. ויפרוץ בו האט אים געבעטן, ויצר ככריים כסף וגומר האט אים צוגעבינדן דארטן צוויי sets צוויי כיכרס. ויאמר אליו אלישע האט אלישע געזאגט מאין גיי איך זי, פון ווי קומסטו יעצט? ויאמר לו לא הלך עבדך אנה ואנה איך בין נישט געגאנגען אין ערגעץ, I was here all time, האסט מיר נישט באמערקט? איך בין דא געווען. ויאמר אליו האט אלישע געזאגט לא לבי הלך כאשר הפך איש מעל מרכבתו לקראתך, און מיינסט אז מיין רוח, מיין הארץ, איז נישט געגאנגען מיט דיר ווען דו האסט זיך אויסגעדרייט פון די פאר נעמן פון זיין וואגן אז ער זאל קומען צו דיר, העת לקחת, יעצט איז נישט די צייט צו נעמען פון נעמן את הכסף ולקחת בגדים וזיתים וכרמים וצאן ובקר ועבדים ושפחות, so די פסוק רעכנט דא אויס אכט זאכן, יא כסף, בגדים, זיתים, וכרמים, צאן, ובקר, עבדים ושפחות, אכט זאכן, now מי שקל כולי האי, ער האט עפעס גענומען אלע אכט זאכן וואס ער רעכנט דא אויס, ער האט נישט גענומען קיין אכט זאכן, ער האט נאר גענומען צוויי, כסף ובגדים הוא דשקיל, די פסוק רעכנט אויס צוויי. אמר רבי יצחק, אלישע האט געמיינט מרמז צו זיין באותה שעה היה אלישע יושב ודורש בשמונה שרצים, אלישע האט געדרשנט די פערצנטע פרק פון מסכת שבת, פרק שמונה שרצים, נעמן איז געווען שר צבא מלך ארם, די general, די defense minister פון מלך ארם, און ער איז געווען היה מצורע, אמרה ליה ההיא רביתא דאשתבאי, עס איז געווען א אידישע מיידל וואס איז געווען געפאנגען מארעא ישראל פון ארץ ישראל און איז געווען געפאנגען דארטן אין נעמן'ס הויז. האט זי געזאגט צו נעמן, אי אזלת לגבי אלישע, וועסט גיין צו אונזער נביא אלישע, מסי לך וועט ער דיך אויסהיילן. איז נעמן געגאנגען, he took her advice, און ער איז געגאנגען. כי אתא אלישע געקומען, אמר ליה האט אלישע געזאגט, זיל טבול בירדן, גיי טובל דיך אין די ירדן, מיט דעם וועסטו ווערן אויסגעהיילט. האט נעמן זיך אויפגערעגט, אמר ליה, אחוכי קא מחייכת בי, דו מאכסט חוזק פון מיר, אין דמשק איז דא סאך בעסערע נהרות, איך דארף נישט האבן די ירדן זאל מיך אויסהיילן. אמרי ליה הני דהוו בהדיה, האבן זיינע משרתים פון נעמן געזאגט, מאי נפקא לך מינה, וואס האסטו צו פארלירן, ביסט שוין דא anyway, ביסט אין ארץ ישראל, זיל נסי, try it out, what do you have to lose? אזל וטבל בירדן איז ער געגאנגען האט זיך געטובלט, ואיתסי און ער געווארן אויסגעהיילט. אתא איז ער געקומען צו אלישע, אייתי ליה כל הני דנקט, אויסגערעכנט די אלע מתנות, אלע נכסים וואס די פסוק האט אויסגערעכנט, לא צבע לקבולי מיניה, אלישע refused האט גארנישט געוואלט נעמען, ער האט אהיימגעשיקט נעמן, גיי געזונטערהייט, איך וויל גארנישט האבן פון דיר. גיחזי, איפטר מקמיה אלישע, גיחזי איז געגאנגען פון די, האט גענומען רשות פון אלישע, ער האט געזאגט איך דארף ערגעץ גיין, איך דארף עפעס ערלעדיגען. אזל איז ער געגאנגען, שקל מאי דשקיל, האט גענומען פון נעמן whatever ער האט געוואלט, ואפקיה האט עס באהאלטן, ער האט געזאגט די רבי changed his mind, he really does want it. כי אתא גיחזי געקומען פאר אלישע, ער האט ווען ער געהאלטן מיטן דרש'נען, חזייה אלישע לצרעת, דהוה פרכת עילויה רישיה, האט ער געזען אז גיחזי האט suddenly געהאט פול מיט צרעת אויף זיין קאפ, האט ער פארשטאנען, אה, גיחזי האט גענומען פון נעמן, פארדעם איז ער געווארן קרעציג. אמר ליה האט אלישע געזאגט צו גיחזי, רשע, הגיע העת ליטול שכר, דו נעמסט שכר דא בעולם הזה, האסט גענומען אביסל געלט זאלסט קענען קויפן די אכט זאכן, against די שכר פון שמונה שרצים וואס האסט יעצט געלערנט. so פארדעם האט אלישע דערמאנט די אכט זאכן, נישט צוויי, ווייל האט מרמז געווען אויף די שמונה שרצים, די אכט זייט די פרק וואס מ'האט געהאלטן מיטן לערנען. so האט אים געזאגט, דו נעמסט שכר פאר דיין תורה אויף די וועלט, גייסטו פארלירן עולם הבא. ס'איז א שאד זאלסט אויפגעבן די לערנען פון שמונה שרצים פאר די פאר זאכן וואס האסטו אויסגערעכנט. אבער די מהרש"א לערנט, אלישע האט דא דערמאנט די שמונה שרצים מרמז צו זיין אזוי ווי שמונה שרצים פארברענגען טומאה און זענען מרבה טומאה אויף די וועלט, אזוי אויך גייט צרעת נתרבה ווערן ביי אים און זיינע קינדער, זיי גייען בלייבן מצורעות לעולם אזוי ווי מ'וועט באלד זען אין די פסוקים. האט אלישע אים געשאלטן, וצרעת נעמן תדבק בך ובזרעך לעולם, ס'וועט בלייבן אויף אייביג, ויצא מלפניו מצורע כשלג, ער איז ארויסגעגאנגען אינגאנצן ווייס, די קרעץ was fully engulfed אין זיין גוף, איז געווען אינגאנצן צוגעדעקט. וארבעה אנשים היו מצורעים פתח השעה, עס געווען דארטן פיר מצורעים, ווער זענען די פיר? אמר רבי יוחנן, גיחזי ושלושה בניו, גיחזי מיט זיינע דריי זין, די קללה איז מקיום געווארן all the way, און ממילא איז עס די קללה מקיום געווען אזוי ווי ס'דארף צו זיין. so מ'זעט דא די מעשה, די גבאי ווערט געענטפערט דא, די גבאי האט באקומען געלט פאר פאר די רבי, right? so מ'זאגט אז מתפלל בעד חברו וצריך לאותו דבר, דאס איז די אותו דבר, די אותו דבר, די famous אותו דבר, רעדט מען וועגן א גבאי וואס נעמט אויף פארן רעבין, ער באקומט די געלט פאר די רבי באקומט, הוא נהנה תחילה, דער גבאי, דער וואס דארף די אותו דבר זייער שטארק, הוא נהנה תחילה, ער באקומט פריער אזוי ווי מ'זעט דא ביי די מעשה פון גיחזי. תניא האט מען געלערנט אין א ברייתא, אמר רבי שמעון בן אלעזר, יצא. די תאווה פון פון מצוות עונה, תינוק ואשה תהא שמאל דוחה וימין מקרבת, מען קען עס נישט אוועקשטופן אינגאנצן, ווייל טאמער א מענטש וועט נישט מקיים זיין מצוות עונה, גייט ער נישט האבן קיין קינדער, ער גייט ממעט זיין ישיבה של עולם, אויב ער גייט ווערן צופיל, ער גייט ווערן צו זיין busy דערמיט צופיל, אפילו בהיתר גייט ער צוקומען צו איסור, ווייל מרוב הרגל גייט ער זיך נישט קענען איינהאלטן פון א דבר עבירה, און ממילא דארף מען עס טון במידה, במידה ובמשקל. נישט צופיל, נישט צופיל, די perfect balance. אזוי אויך א פרוי און א קינד איז דעתם קלה. אויב ער גייט זיך אויפרעגן בשעת ער מוסר'ט זיי, ער גייט זיי אוועקשטופן אינגאנצן, גייט די קינד אוועקלויפן, ער גייט ער גייט נישט האבן קיין שייכות מיט אידישקייט. די פרוי וועט ארויסגיין לתרבות רעה, נאר איי עס זאלסט גארנישט מוסר'ן, גייט אויך זיין trouble. נאר וואס ענין דארף דא איז די perfect balance, נישט צופיל, נישט צו ווייניג, מיט א רואיגקייט, נישט מתוך כעס, קודם calm down, take a deep breath, און נאכדעם מוסר אויס. תנו רבנן, האבן געלערנט אין א ברייתא, שלושה חלאים חלה אלישע, אלישע איז קראנק געווארן דריי מאל במשך חייו. אחד שגירו דובים בתינוק איז געווען א מעשה, אלישע איז ארויסגעגאנגען פון יריחו איז אים אקעגן געקומען דארטן א גאנצע bunch פון ליידיגייערס, זיי האבן חוזק געמאכט פון אים, און אלישע האט זיי געשאלטן, און ממילא איז ארויסגעקומען צוויי גרויסע בערן פון די וואלד, און זיי האבן געהארגעט 42 פון די יונגען, so אלישע איז באשטראפט געווארן ווייל ער האט גורם געווען פאר זייער מיתה, און אלס א עונש איז ער קראנק געווארן, דאס איז געווען די ערשטע מאל ער איז קראנק געווארן, ואחד שדחפתו שדחפו לגיחזי בשתי ידיים, מען האט אוועקגעשטופט גיחזי צו שטארק, he didn't give him a chance to come back. ואחד שמת בו, די דריטע מאל ווען ער איז קראנק געווארן, וואס דעמאלטס איז ער געשטארבן, שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק, ואלישע חלה את חליו וגומר אשר ימות בו. חלה איז משמע איין קראנקייט, חליו מיינט שוין די צווייטע, אשר ימות בו, דאס איז געווען די דריטע וואס פון דעם איז ער געשטארבן. זאגט די גמרא די famous רש"י'ס וואס אונז די מדרשים וואס אונז קענען אלע פון חדר, עד אברהם לא היה זקנה, ביז אברהם איז געקומען נישט געווען קיין אזא זאך ווי זקנה, מען האט נישט געזען, היות זיין אויסזען איז געווען exactly אזוי ווי יצחק, יצחק האט אויסגעזען אזוי ווי אברהם, מען האט נישט געקענט דערקענען קיין חילוק. כל דחזא לאברהם אמר האי יצחק, יעדער וואס האט געזען אברהם, אה, דאס איז יצחק, כל דחזא ליצחק אמר האי אברהם, מען האט אויסגעמישט, בעי אברהם רחמי האט אברהם געבעטן אז מען זאל קענען זען א חילוק ליהוי ליה זקנה, מען זאל קענען זען ווייסע האר, מען זאל זען א חילוק צווישן די צוויי, צווישן אים און זיין זון. פון דעמאלסט און ווייטער, that was the first time וואס איז געווען ווייסע האר וסימני זקנה מיט creases אויפן פנים whatever it should be. שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ואברהם זקן בא בימים, די ערשטע מאל ס'שטייט די ווארט זקנה. עד יעקב לא הוה חולשא, ביז יעקב איז נישט געווען אזא זאך ווי שוואכקייט נאר יעדער איינער איז געשטארבן פון איין second to the next. בעי רחמים האט יעקב געבעטן רחמים האט יעקב געבעטן רחמנות פון די אייבערשטער ער זאל האבן א צייט זיך צו קענען געזעגענען פון זיינע קינדער און פאר פאר מען שטארבט והוה חולשא איז ער געווארן קראנק שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק ויאמר ליוסף הנה אביך חולה דער הנה מיינט א נייע זאך suddenly ער איז קראנק געווארן ביז ער איז נישט געווען עד אלישע לא הוה איניש חליש דמיטפח ביז אלישע איז געווען געקומען איז נישט געווען א מענטש וואס איז געווען קראנק און ער איז געווארן אויסגעהיילט מען איז געווען קראנק און מען איז געבליבן קראנק לעולם ועד. וואס איז אלישע ובעי רחמי, ער בעט די אייבערשטער זאל זאל אים אויסהיילן, ואיתפח איז געווארן אויסגעהיילט שנאמר אזוי שטייט אין פסוק, ואלישע חלה את חליו אשר ימות בו, איז משמע דאס איז געווען די final one וואס איז קראנק געווארן, אבער פארדעם איז געווען אנדערע מאל וואס איז יא קראנק געווארן, at that notice let's thank and dance with Rabbi מינצלעס פאר דערמאנען צו אפצושטעלן די recording, מען וועט שוין גיין ווייטער. Start dancing.